Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Мальвина Петрова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Михаил Игнатьев Шупашкарти электротехникӑпа автоматика предприятин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Чӑваш кӗвви Парижра, Францире вырӑс культурин центрӗнче уҫӑлнӑ куравра тӗрлӗ регионти алӑстисен ӗҫӗсемпе паллашма пулать. Интернет урлӑ чӑвашла. Ҫӗрпӳ районӗнчи Михайловкӑри вӗрентекенсем тӗрлӗ регионти тантӑшсене инҫет ҫыхӑну урлӑ тӑван чӗлхене вӗрентеҫҫӗ. Кризиса пӑхмасӑр ҫӗнӗ производство лапамӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Ҫулсерен хӑй хӑватне ӳстерекенсенчен пӗри Шупашкарти электротехникӑпа автоматика предприятийӗ. Кунта кӑҫал хушма 30 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Часах тепӗр 50 вырӑн пулӗ. Чӑваш Енри промышленноҫ производствин 7 проценчӗ Шупашкарти электротехникӑпа автоматика завочӗн тӳпи. Кунта туса кӑларакан продукципе нефть тата газ, химипе металлурги комплексӗнче, электроэнергетика тытӑмӗнче усӑ кураҫҫӗ. Юлашки 3 ҫулта ҫеҫ предприяти аталанӑвне 900 миллион тенкӗ ытла хывнӑ. 200 ҫын вӑй хурать кунта, вӑтам ӗҫ укҫи 80 000 тенкӗ ытла. Мускав патшалӑх техника университетне пӗтернӗ Евгений Разуваев малтанах ҫакӑн чухлӗ шалу илессе шутлама та пултарайман. Тӗп хулара та ӗҫ тупнине пӑхмасӑрах тӑван ене таврӑннӑ. Решил остаться в Чувашии, потому Чӑваш Енех килес терӗм, мӗншӗн тесен хамӑн республикӑна юрататӑп. Аттепе анне, тӑвансем кунта пулни маншӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Заводра ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ, хӑтлӑ пӳлӗмсем, ӗҫ программисем те ҫӗнӗ йышшисем. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кунти ӗҫ тухӑҫлӑхӗ республикӑра чи пысӑкки пулнине палӑртрӗ. Кашни ӗҫчен вӑтамран 11-12 миллион тенкӗлӗх тавар туса кӑларать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Ейӳ кӑҫал Чӑваш Енри 2000 ытла ҫынна шар кӑтартма пултарать. Улатӑр хулинче 200 ҫурта шыв илес хӑрушлӑх пур. Лару-тӑрӑва ҫӑлавҫӑсемпе ытти яваплӑ органсем сӑнасах тӑраҫҫӗ. Хальлӗхе хӑрушлӑх ҫук. Анчах чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Вениамин Петров каланӑ тӑрӑх, Мордва Республикинчи шурлӑхсемпе вӑрмансенчен шыв килсе ҫитетех. Улатӑрта Сӑрпа юнашар вырнаҫнӑ ҫуртсене кашни икӗ-виҫӗ ҫулта шыв илет. 2015 ҫулччен Ҫӗрпӳ районне те ейӳ шар кӑтартнӑ. Анчах пӗве туни йывӑрлӑха татса панӑ. Улатӑрсене те ҫак мел пулӑшма пултарӗ. Федераци программине кӗме хутсем пухнӑ, проект экспертиза тухать. Ҫитес ҫул ку лаптӑка пӗвелеме пултарӗҫ. Халӗ вара хула администрацийӗнче килме пултаракан инкеке шута илсе хӑрушсӑрлӑх ӗҫӗсене ирттереҫҫӗ. Раҫҫей чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн пуҫлӑхӗ Станислав Антонов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӑлавҫӑсемпе эвакуаци вырӑнӗсем хатӗр. Юрпа нӳрӗк калӑпӑшӗ ытти ҫулсенчи вӑтам кӑтартусенчен иртмест. Кӑкларӑмпа Анастасия Лангина, Роман Емелин. Иртнӗ 5 ҫулта республикӑра наркотиксемпе усӑ куракансен шучӗ 20% чакнӑ. Апла пулин те хӑрушлӑх ҫук мар. Наркотик саракансемпе кӗрешессине правительство ҫуртӗнчи ларура сӳтсе яврӗҫ. Наркотикпа алхасни тӗнче шайӗнче хӑрушлӑх шутланать. Шурӑ вилӗм серепине ытларах чухне 18-30 ҫулсенчи ҫамрӑксем ҫакланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та профилактика ӗҫӗсем ирттерни пӗлтерӗшлӗ. Ҫав вӑхӑтрах наркотик суту-илӗвне бизнеса ҫавӑракансемпе ҫине тӑрса кӗрешни витӗмлӗ. Республикӑри йӗрке хуралҫисем ку енӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗр тӗслӗхрен наркотиксемпе психотроплӑ хутӑшсене сутакан 300 ытла ҫынна тупса палӑртнӑ. 50 миллион тенкӗлӗх наркотик тӗп тунӑ. Наркомани чирӗ хулара пурӑнакансемшӗн кӑна мар, районсемпе ялсенче те кӑтартуллӑ. Ҫавӑнпа та наркомание профилактика тӑвас енӗпе ҫемье витӗмӗ чи пысӑкки пулмалла. Шкулти вӗрентекенсен тӗслӗхӗ те пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Калӑпӑр, пирус туртнӑ тӗслӗхсем пулмалла мар терӗ вӑл. Ларура ҫавӑн пекех наркотик тата ытти усал хутӑш авӑрне путнӑ ҫамрӑксене пулӑшасси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Иртнӗ ҫулхи чӳк уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче СУОР компани ертӳҫи Владимир Ермолаев тӗлӗшӗпе налуксем тӳлеменшӗн уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑччӗ. Следстви комитечӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫурт-йӗр ҫӗклессипе услам тӑваканӑн 2014 тата 2015 ҫулсенчи пӗтӗмӗшле парӑмӗ 140 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн куншӑн 500 пине яхӑн штраф тӳлеттермелле тата 6 ҫул таран ирӗксӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Анчах та Владимир Ермолаева яваплӑхран хӑтарнӑ. Следовательсем СУОР организацийӗн генеральнӑй директорӗ ҫине бюджета налог куҫарманни пирки уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ пулнӑ. Ҫак директорӑн 2014-мӗш, 2015-мӗш ҫулсемшӗн 139 миллион та 600 пин тенкӗ тӳлемен налог пуҫтарӑннӑ пулнӑ. Уголовлӑ ӗҫе пуҫарнӑ хыҫҫӑн вара айӑпланакан пӗтӗм налога, пенисене, штрафсене тӳлесе татнӑ. Хальхи вӑхӑтра следовательсем ҫак уголовлӑ ӗҫ материалӗсене хупнӑ. Паян интернет пӗтӗм тӗнчене сырса илнӗ. Ватти те, вӗтти те компьютер умӗнче ларать. Мӗн кӑна ҫук кунта. Аякри юлташсемпе ҫыхӑнма та, професси пӗлӗвне ӳстерме те, тавра курӑма аталантарма та май пур. Мӗнле кӑна тавар сӗнмеҫҫӗ тата, укҫа ҫеҫ пултӑр. Анчах та интернет урлӑ тавар туянакансен прависене пӑссан мӗн тумалла? Кун пирки Чӑваш Енри Роспотребнадзорӑн уйрӑмӗн ӗҫченӗсем пресс-конференцире каларӗҫ. Интернетра тавар туянма меллӗ. Килтен тухмасӑрах электронлӑ енчӗк е банк картти урлӑ кирлӗ япалашӑн тӳлесе татма пулать. Анчах та кашни сутӑҫа хӑй тивӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫламасть. Калӑпӑр, тавар пахалӑхӗ начар е пачах та туянакан патне ҫитмест вӑл. Ҫакӑн пек 2012-мӗш ҫултанпа интернет урлӑ тавар туянакансенчен Роспотребнадзор уйрӑмне ӳпкевпе килекенсен шучӗ икӗ хут ытла ӳснӗ. 34 пин ҫын шар курнӑ. Ытларах чухне ӳпкевсем туяннӑ тавара каялла тавӑрса парайманнипе ҫыхӑннӑ. Контрафактлӑ эрех туянса та ҫынсем наркӑмӑшланнӑ тӗслӗхсем палӑрнӑ. Ҫакӑн пек Роспотребнадзор уйрӑмӗн ӗҫченӗсен эрех сутакан 4 сайта хупма тивнӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн вара туянакан тавара алла иличчен кирек хӑш вӑхӑтра та ӑна каялла тавӑрса пама пултарать. Алла илсен те сутӑҫ патне ҫитерме ун 7 кун пур. Ӳпкев ҫырса укҫана каялла тавӑрма май пулсан та чӑн малтанах тимлӗх пирки манмалла мар. Унсӑрӑн таварсӑр та, укҫасӑр та тӑрса юлма пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дарина Игнатьева, Сергей Адушкин. Компьютер вӑййисем вара тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсене пӗр чӗлхе тупма та пулӑшаҫҫӗ иккен. Интернет уҫлӑхӗнчи ӑслайсемпе усӑ курса ачасем чӑваш чӗлхин вӑрттӑнлӑхӗсене тӗшмӗртсе пӗлӗвне ӳстереҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Михайловкӑри вӑтам шкулта шухӑшласа кӑларнӑ пархатарпа паян ытти районти шкулсем те анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Тӗнчен кирек хӑш кӗтессинче пурӑнсан та чӑваш чӑвашпа ирӗклӗнех хутшӑнма пултарать. Ун валли смартфон тата интернет кӑна кирлӗ. 10 ҫул каяллах эпир чӑвашла СМС-хыпарсем ҫырасси пирки, тетелсенче хутшӑнасси пирки ӗмӗтленме те пултарман. Владимир Андреев вара ӗмӗтленнӗ те чӑна ҫавӑрнӑ. Шкул директорӗнче 25 ҫул тимленӗрен вӑл лайӑх ӑнланать. Глобализаци урапи айне пирӗн чӗлхе те лекме пултарать. Савла савӑлпа ҫапса кӑлараҫ тенешкел, малкай ачасене илӗртме пултаракан хальхилле меслетсемпе ӗҫлемелле. Ҫапла 5-мӗш класран пуҫласа 9-мӗш классем таран вӗрентмелли электронлӑ хушма кӑларӑмсем кун ҫути курнӑ та. Пӑхӑр-ха, йӳҫ пулӑ ятӗнче горчак, хӗрлӗ кӗнекене кӗнӗ пулӑ тесе кӑтартнӑ. Владимир Андреев чӗринчен йӑл илнӗ хастарлӑх ҫӑлкуҫӗ кирек епле ырӑ ҫынна та усӑ кӳрет. Чӑваш чӗлхин вӗрентекенӗн куҫӗпе, программист аллипе вӑл тӗрлӗрен вӑйӑсем шухӑшласа кӑларнӑ. Тӑхтав вӑхӑтне те ачасем усӑпа ирттереҫҫӗ. Тепӗр ыйтӑвӗ кнопка ҫине пусмалла. Унтан шӑналӑк ҫинчи ыйтӑва тӗплӗн вуласа тухса хуравсем валли картара кирлӗ число ҫырса хумалла. Ҫапла тапхӑртан тапхӑра куҫнӑ май чӗлхе грамматикине шӗкӗлчеҫҫӗ Михайловкӑри шкул ачисем. Пултарулӑхӗпе вара ытти ачасемпе те пайланма хавас. Инҫет вӗрентӳ мелӗпе усӑ курса вӗсем тӗрлӗрен видеоконкурссем ирттереҫҫӗ, хутшӑнаҫҫӗ, кӳршӗлле пурӑнакан тантӑшсене явӑҫтараҫҫӗ. Чӗкеҫсем ҫӳлте вӗҫеҫҫӗ, яр уҫатӑп кантӑка. Вӗҫре кӗчӗ пӗр чӗкеҫӗ, чӗртрӗ манӑн шанчӑка. Йӑхташсене ҫыхӑнтарса тӑракан кӗперсенчен тепри инҫет вӗрентӳ мелӗпе усӑ курни. Скайп урлӑ ҫыхӑнса вӗсем республика тулашӗнчи шкул ачисене чӑваш чӗлхине вӗрентеҫҫӗ. Михайловкӑри шкулта тапса тӑракан хастарлӑх ҫӑлкуҫӗ ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ видео-ӑмӑрту пуҫарать. Ҫитесси пушӑн 15-мӗшӗнче тапранать. Чӑвашла сӑвӑ вулакансен пултарулӑхне сумлӑ тӳресем хаклӗҫ. Ӗҫсене ака уйӑхӗн 15-мӗшӗччен йышӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Олег Якимов. Парижра Раҫҫей культурин центрӗнче Раҫҫей сувенирӗ курав пырать. Унта пирӗн ҫӗршыври тӗрлӗ регионтан, Карелипе Дагестанран, Комипе Хакасирен, Липецкпа Тулӑ тӑрӑхӗсенчен алӑстисем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче чӑваш маҫтӑрӗсен ӗҫӗсем те пур. Кун пирки республикӑран кайнӑ делегаци пӗлтерет. Вӗсемех пире видеоматериал ярса пачӗҫ. Кашни регион хӑй экспозицийӗнче регион хӑйне евӗрлӗхне, пуянлӑхне кӑтартма тӑрӑшнӑ. Францире пурӑнакансем тата Парижа килекенсем Раҫҫейри халӑхсем пирки ытларах пӗлме пултарччӑр тенӗ. Экспонатсен йышӗнче наци тумӗсем, музыка сӑпрайӗсемпе теттесем. Чӑваш Ен экспозицинче халӑх ҫи-пуҫӗ тӗп вырӑн йышӑнать. Унта чӑваш хӗрарӑмӗн эрешӗсене, чӑваш тӗррине пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Курава килекенсене вара кӗпе ҫинчи эрешсем чӑваш тӗнчипе паллаштарнине каласа параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тӗрӗпе паянхи кӗпесене те илемлетнине пӗлме пулать, тӗслӗхсем те пур кунта. Чӑваш чӗлхин кунне халалласа йӑлана кӗнӗ йӗркепе ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче чӑваш диктанчӗ иртӗ. Унта тӗрлӗ регионта пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем хутшӑнса хӑйсем тӑван чӗлхене мӗнле пӗлнине тӗрӗслеме пултарӗҫ. Унччен вара ҫыравҫӑсем валли конкурс иртӗ. Вӗсене диктант текстне хатӗрлеме ыйтаҫҫӗ. Ытти ҫулсенче текста чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер тата Марина Карягина ҫырнӑ пулнӑ. Маларах Леонид Маяксем тата Александр Артемьев ҫырнисенчен суйласа илнӗ. Диктант текстне гуманитари институтне ака уйӑхӗн 12-мӗшӗччен ҫитермелле. Ҫак кунсенче йӗлтӗрпе ярӑнма кӑмӑллакансем Вӑрмар районӗнчи Ҫӗнӗ Кинчер ялӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта Афган вӑрҫин паттӑрне Рудольф Петрова халалласа ҫулленех ӑмӑрту иртет. Кун пирки вӑрмарсем ӳкернӗ сюжетра. Афган вӑрҫине Вӑрмар районӗнчен 11 каччӑ хутшӑннӑ, вуннӑшӗ каялла тӑван килне таврӑннӑ. Пӗр Рудольф Петров вӑрҫӑ хирӗнче выртса юлнӑ. Ҫарти хастарлӑхпа паттӑрлӑхшӑн каччӑ Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденне тивӗҫнӗ. Халӗ ӑна асӑнса сума суса ҫулсерен йӗлтӗрпе ярӑнас енӗпе ӑмӑрту ирттереҫҫӗ. Ҫак мероприятине эпир кӑҫал 12-мӗш ҫул ирттеретпӗр. Мероприяти 2005 ҫулта пӗрремӗш хут йӗркеленӗ. Ҫак мероприяти йӗркелекенӗ ӗнтӗ вӑл Рудольф Петровпа пӗр класра вӗреннӗ, пӗр парта хушшинче ларнӑ Владислав Клементьевич Романов пулчӗ. Рудольф Петров та йӗлтӗрпе ярӑнма кӑмӑлланӑ. Студент вӑхӑтӗнче тӗрлӗ ӑмӑртусенче мала тухнӑ. Ҫавӑнпа паллӑ йӗлтӗрҫӗсем те ун ятне ҫӳллӗ шая хурса яланах Вӑрмар районӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Рудольф Петрова эпир яланах асра тытатпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн шкулта вырӑс чӗлхипе тата литературӑна вӗрентекен Вера Петровна ун ҫинчен сӑвӑ йӗркелесе ҫырнӑ. Ҫав сӑвва эпир хамӑр шкул стенди ҫине вырнаҫтартӑмӑр. Ҫавӑн пекех Рудольф Петров ҫинчен пирӗн музейра тӗрлӗ материалсем выртаҫҫӗ. Ҫак материалсенче унта пирӗн тав хучӗсем, ашшӗ-амӑшӗ патне ҫырнӑ ҫыру. Ҫак ӑмӑрту вара паянхи ҫамрӑксене ентешӗн паттӑрлӑхӗ пирки аса илтернипе танах ун пек хӑюллӑ пулма, спортпа туслашма хистессе шанаҫҫӗ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.